Good morning everyone. Nọc भाई thongbai phom kam jotono no nga khak lai jotono kang kana tongna hanai nga tini video ko dalteni jotono lam soko nga ang tak to brush rok khai pe ka mane prayer chrai no prayer rok khai pe ka ang kata bang asok tong room mo tapak kisa les klein kita bo nono kaisa phnosne ani room ko tas namani mane ang sanaya jawarat manager tonai rok jor naikona rok manage khai rok ta mongke isane room ni view phno rosnai no ar pore nok je sarai rok sales te khai to no phno nai nai to ni business ya sak krengai among kani kata room hata thuthai ngo porda ra roi rizal ha haike ma khais nai ai khai to ni ro janta fan gam ta ora switch ro rojak fan boroi among kanya yang buskang ke tai na tong hata fatar bana hamana jat bisingo tong mana jat ke fatara mono school askal no ayang ke girls hostel bano hoi tongo ayang fatara to itu manta pura view pura full sini dong no le hai ke matho serai rok self sade khai to mane phunuk sinai tau thang dong phunuk ani joto no pore tongbai borok self sade khai tongo phaisi sri brahma pore hake tinega fatar pore ria jaga kri khaba ge borok tabo ton janjat bedo asogoi pore tongbai makan ang thuman lan go hoi to an thothai yang side ke computer ama jaga snai ro hata yang print khai janai rok gar computer phorngta se tawa sarai rok mai sakan he thawala phaini mai ano phone borok bahai ke prayer rok khaita mane mai sa sang borok prayer khai mane ang daily video dai tong borok prayer khai mane ngang ta uthang ang mai chanai borok baksana ala borok mai sabai sanai ta ngeno phone mai jabok dai tong nei krangai borok tabok school thangani line bus tongma ha thang tong borok daily hain ma khai hey go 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 what talawat say hello go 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 class ni angke class teacher thang tong tawak attendance ti tini ke parents meet de an waine jot tolo phaija janja sarai janja basa boti be malai ani borong ni nai be di guys ke tini video asne senai tega sa video no ti no jot ni rok jotai malai thisnai angke tabok ekdom sarai rok borong ni parents sobai malai ya koi santi na joto thangba be hata bongke aram khai to kasle khubai ekdom tungkala fan sara aro smart asana kok tabai no tega sa video malai bye bye